it going? It's going good, actually. Yeah. Coffee. What are you drinking? Cappuccino. Nice iawn. So, fy enw I yw Sienna. Rydw yma heddiw I siarad I ti. Fi eisiau dechrau gyda dy enw. So, beth yw eich enw a ble ydych chi'n dod o? Wel, Meg dwi, Meg Cox, a fi'n dod o Casnewydd yma. Same. Caru Casnewydd. Beth yw eich hoff peth I gwneud ar penwythnos? Os fi'n gael amser ymlacio, fi'n gwneud gigiau ar y penwythnos bob amser, so ymlacio, iawn. So, ydych chi wedi dweud chi'n gwneud gigiau ar y penwythnos, so beth ydych chi'n gwneud mewn y gigiau? Fi'n chwarae drums a hefyd fideo mewn bandiau gwahanol. Yn y gostala hyn vocals, falle, ond mae'n dibynnu. Okay, so ydych chi'n chwarae fiddle, ydych chi'n chwarae drymiau, bydd ti'n dweud bod ti'n mwy o person sy'n hoffi bod ar ben ei hunain I gwneud cerddoriaeth, neu ydych chi'n mwynhau bod mewn band efo pobl? Bod mewn band, fi'n meddwl. Ti'n just yn mwynhau bod mewn band? Dwi'n gwneud cerddoriaeth, so dwi'n canu hefyd, so fi'n canu ar ben fy hunain, solo artist. Efo backing track? Weithiau, ond weithiau fi'n neud cwbl o production hefyd, so fi'n neud cwbl o beats a fi'n sort of, canu o outside mynd I studio. So, ti wedi dweud bandiau, so yn siarad am bandiau, pwy yw eich hoff band neu artist? Pwy fi'n artist a pwy fi'n band? Hoff band, llawer ohonyn nhw. Un specific? Yn y genre gwerin, achos dwi'n cyfforwr gwerin cyforiadol, ond fy hoff band yw Violum, sy'n dod o'r Alban fi'n meddwl, neu Iwerddon. Okay, so ti'n hoffi fel bandiau Cymraeg te? Cymraeg, fi'n hoffi fri, maen nhw'n chwarae dau fiddle a cello, a maen nhw'n chwarae cerddoriaeth traddodiadol Cymraeg, a maen nhw'n edrych at y archives yn y llyfrgell, a wedyn tynnu spin ar y cerddoriaeth hyn. So, fi'n mynd I gofyn ti cwestiwn arall nawr. Beth yw Cymraeg yn golygu ti? Beth yw bod yn Cymraeg yn golygu ti, a beth yw meddwl I ti I bod yn Cymraeg? Dyna llawer o'r resymau, ond dwi'n mor parchus, very proud, and mae'n llawn o'r ddiwylliant, llawn o'r yr iaith yn cerddoriaeth, ac y cymuned sydd fewn yna. Felly, you could say y pobl yn y scene, yn arbennig y scene gwerin, ond mae diwylliant a'r cymuned. Ydych chi'n teimlo fel mae'r cymuned Cymraeg yn tyfu dros amser? Fi'n meddwl, yn bendant. Yn arbennig nawr. Fi jyst yn meddwl bod dros amser ni'n gallu tyfu fel cymuned Cymraeg hyd yn oed yn Casnewydd. Oherwydd dwi'n gwybod mae Casnewydd mae ddim yn llawer o pobl sy'n siarad Cymraeg yma, ond mae yna mwy o pobl sydd eisiau. Fel, y cwestiwn olaf fi'n cael I chi yw beth yw eich hoff gair Cymraeg? Mae hwnna'n eitha weird, ond dwi'n hoffi 11. 11? Fel, yr amser? Just mae'n got a lovely flow and pattern in the way that you say it, ond my least favourite, ysgutlaeth. Ysgutlaeth, It just sounds horrible. It's gross, isn't it? Milkshakes are meant to be like a nice thing. Ysgutlaeth.
Maybe it's just the gut in it. Sa'n siŵr. Diolch am dy amser heddiw. Diolch am gael. Ni wedi cael amser neis, dwi'n meddwl. Ti'n yfed y cappuccino, a dwi'n yfed fy caramel macchiato. Diolch. Croeso, diolch. Diolch am dy amser. Ie, wych.